Mwende mwanchu murigereria magiga y'ebituo byonsi bigwaka chikura bono gusiekwa n'umu baro guse umuroberi bwo kubara chikura bono guchaka bene nigo umuroberi uyo ogenderete ase wodi ya Nyansiongo ase getuo giwaka chikuro sikyo kubalera chikura kemanyekaine bunamenyenya abu ase ase yemo ngukoira baka ase getwekyo ase umuseketu Wycliffe Orenge bono ari elio kumulekera ali agenderete ase egetwekyo na mono ase umubaro bwo kubara chikura tiango torarigereria ostia tiango tomanyore kurase ensemo eyo Yomona sana Ishmael Mogere kuruga bwase studio ni gongo komanyanga jinse chigabona tokukwana ni gonde ase egetuo gekorunga menyanya primary school egetuo kanene kegema ase wode yiga ya Nyansiongo ase ensemo yobwaki bwechikura kebwate aba kichikura betaneti chiribu isato Ega ase wode yiga ya Nyansiongo negatieti wode chirikinya koba chigo twaro bacholyo bego boke bo mwako yiga magiga yo obocholi obuli bwo mwaka bwachiruna 2022 botuguterware ase nyanchi atabakantengo bacholi obotubwa bwate rumbwale ngo bwo bwane no bwo bwasiuku kolende Ishmael chinga kiti bunango kuana ni gotora sense meyiga ase polling station ekorunga nero menyenya abu nagatebinga mangana ni gagandete byake magali bachi basieka babeke bibuli batabanga tiba bale yemo ase yemo wika chinga kichiri chikoro kunga chia manyakanenga omubwino rurikurwa sense mogete oyonde no rukurwa sense mogete no rukurwa asense mogete kera tuwarura sense meyego mwancho marigereria ni gotukuruga butogande gochimoino galia ase amagacho amenyenya secondary school elinde tunyaka ba toko manyanga ki ababuimbarabi chinga bunechiga nine neke nenga nyakobera tolege gase giteke tambe sana na batawese ko mpaka chinsa no nisana majabu tuko kolenda basemeli ngolinga intubunwa ensoko TV nto chikoenda koletera mangana bunagenderete kurukinse mechiga twago nyolinga abarwaneleli bekerogo kyobwe MCA kurwa ase wode gani go barenge kianda bagima bakichikura bonsi pibale 16050 iminatinga abantu abana bangatigimane wode nenene nando basemeli nkororonga bonyora teromubwi kideka chinke kurubonega kolende ntujigo kumanya mbara babwire kurwa se polling station ya kugenda elinde unyara ko kumanya ngaki amwe misiyo magena we ward ya Nyansiongo no ko chaka base studio se Wycliffe Orenge ko tagabera obo tegara no burgire